Good morning, belaino phung kaham, chini Tiprasa Warriors tai chini Tipra Mothani Warriors rokno, belai kheno chini Tiprasa rokno chini vote khaimani bagwi belai kheno paiphlai hambai, chini chubamani bagwi. Tai ang tini sanani muchungo BJP rok kobor chai tongkha, ang kisa kisa jaga rok nugwi tongo kobor chai tongkha. Borokni rajyoni President Rajiv Rathai bo khe sao BJP taklai 65 ta seat mane 65 seat mane pass khainai bo. Tripura rajyo seat tongma se 60 ta bo bai khe 65 ta manai ba. Mane boni niyontron tamo wngkha saimaya hai sikok bo bokhorok thik kwrwi kha. Tai Batima PC sao 40 tani uporo manai nai borok pass khainai bo. 40 tani uporo manai bo jaga pass khainai. Abo borokni jemon, jemon kormo temoni phol, jemon je leaders je kok sana muchungo, omo haino kok sai tongo. Omo khe BJP ni tongmung. Tabuk Manik Saha saka sorkar phainai bo, borokni president saka 65 ta seat mannai, tai MP saka, ei Pratibha PC saka, ei 40 tani upor mannai pho. Yang Bisramganj Bishalgarh o BJP ni je bike bahini rok, ticket tai borokni je visa, je passport tongmani Bangladesh, Thailand, ba ei chini oro, ei Sri Lanka, hai khe nini ei gana gini je tongmani Nepal, omo hai jaga rogo thanani bagwi, borok khanani bagwi, plane ticket tanlaimani mar wng tongkha. Hingke nwng jodi nini central government tongo, nwng tamni bagwi kharna ba, tamni bagwi kirijakha ba? Ar Tipra Mothani poribesh kunu dino chwng mo hai poribesh khainai borok ya. Jara BJP khainai Tiprasa rokno tabuk sana muchungo norok kunu jaga kharnani nangya, norok dophano hamjago, o kok simi sadi. Dophano hamjago, chwng dophani bagwi, kubuini bagwi chwng tongo, bubagrani logi tongo, bubagrani thani norok maap sandi, tamni himale 2 tarik, thik 2 tarikni 12 ni bisingono Tipra Motha 25 theke 26 ta seat ongkhorwi phainai, BJP 10 theke 15 ta manani belai kheno kosto wngnai, abo BJP clear wngkha, boni bagwi tini BJP rok ei Tripura rajyoni yakarwi nai ono bidesho thanani bagwi omo khe flight ticket dam wng tongkha tabuk. Flight ticket maya wng tongkha. Tai ei jara passport gwnang, jara visa gwnang rok borok visa ni bagwi apply khai tongo. Tamni bagwi? Karon Tipra Motha tai bubagrano kiri kha. Karon bubagra kunu dino Tripura rajyo o shanti shrinkhola no kunu dino bubagra bongo khaya. Bubagra sob somoi sao peace and harmony. O hao chwng naio, o hani bororok rajnitik, jar jar rajnitik khai mano, jar jar dhormo ja khai mano, kintu kebono buinai, kebono togwinai, kebono segwinai, kebono sikiriwinai Tipra Motha rok chwng tini sorkar chalok glak. Tipra Motha sob somoino jara BJP khainai, IPFT khainai, CPM khainai, Congress khainai, jotono bubagra hamjago, jotono chwng Tipra Motha hamjago, chini borok, chini o hasteni borok, jotoni bagwino chini bubagra o hao hamari tumnani bagwi, o haste o hamari tumna bagwi, development tumna bagwi, o hani bororok je pisiye pora je bororok, je chwng hai chini jati, chwng je Tiprasa jati rok tini je kwlwgwi tongmani, omono chini constitutional right no sanani bagwi se tini bubagra Tipra Motha songsao, tini bubagrani je Tipra Mothano tamo wansa, tamo thuruksa, tamo Tiprasa, jotono tamo nini Marwari, tamo nini Khasia, tamo nini Naga, tamo nini Bihari, jotono somorthon khaikha bubagrani o je kubui, je o constitutional je right Tiprasarokni je manthaino santini bubagra andolon khainai tini je Tipra Motha tini chwng je sangbidhanik je odhikar, je voter adhikar o chwng je thangwi tini contestant khaimani, omo sara India ni, sara world ni borok chwngno support khaikha. Boni bagwi Tipra Motha sob somoi naio peace and harmony phaidi chini logi tabukbo, jara ei kono area o humki sumki riyawi, chwng to Tipra Motha to kebno humki riya, chwng to, chwng sob somoi no kaham ni bagwi, o ha hasteni kaham ni bagwi chwng naio, chwng kebno hamya ni bagwi chwng naiya. Boni bagwi 2023 ni March mas 2 tarikh o Tipra Motha nischit sorkar phaikha, abo chwng confirm. Belai ni hambai, belai sotorkota tongdi, nogo tongdi, ei bihik bwsa bai tongdi, takhuk bukhuk bai tongdi, kebo kok ta banglaidi, nogo jotono bujugwi tongdi, chwng 2 tarikh.